maia, ko wai te tino toa, ko wai te kairuku pai rawa katoa, ko Tito te tītī, ko au, ko au, ko au! Wah! E Tito, e moe ana ahau. Ehara, kei te oho koe. Kei te oho ahau ināianei, nā te mea ko koe. Auē! Whakarongo ki te taniwha tītohe! Taniwha? Ehara au i te taniwha, he ngārara kē ahau. Ehara e kui! Kui? Ehara au i te kui, he puhi kē ahau. He puhi? He pīhau kē? Ka kite i a koe, puhi pīhau! Ugh! Kia tōremi koe! Tērā manu hōhā, he aha ia? Kiri! Kiri! Titiro ki taku ika mōmona! Ko wai te tino maea? Ko wai te tino toa? Ko wai te kairuku pai rawa katoa? Ko Tito te tītī, ko au, ko au, ko au! Wah! Oh, kāti tāu, Parariko. E hoki atu ki te rua, kai ai. E hoki kē atu ko koe, nāku tēnei wāhi. Manu parariko, manu horokai. Puhi pīhau, ngārara ngaungau. E hoki ana ahau ki te whakatā. Āe, he tika. Māku koe e whakamoe. Mā te waiata. Pakipaki mai! Homai te pakepake, homai te menemene, homai te awhe aku hoa. He titi tino te reo, he titi tino tūpato, rere ki runga, ruku ki raro, he kairuku tino pai ahau. Kaua e whakamā, e tito tinana, e noho ki te toka, rangi tino kaha, he kairuku pai rawa. Ai, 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 ko Ai, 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 ai. Ko Hori te hāpuka He ika tino mōmona Kei te tino koa ahau Ki te kauhae i te moana Kei te tangi taku puku He puku, puku nui Ka kai, ka kai, titiro mai Ko Hori te hapuka E ngā kaiora o te toka nei, e kimi ana ahau i ētahi atu kaiwaiata, nā te mea kei te pirangi ahau ki te hanga i tētahi tira waiata. Ko Hōri Te Hāpuka me ētahi atu te ingoa. Ko Hōri Te Rorirori kē. Ko wai tēnā? Puta mai! Tēnā koe Hōri, ko Pakipaki te pāpaka ahau. Ha! Ko koe? Āe, Hōri. E hiahia ana au ki te uru ki roto i tō tira waiata. Haere atu koe. Tēnā, taihoa, taihoa! He pūtātara tōku. He tino pai ahau ki te whakatangi. He reka te tangi o taku pūtātara, nē? Mm, ai, he reka! Rite tonu ki a koe! Ha, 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 ha. Oi, tere! Tere te manaia! Taihoa koa! Kia hori, kei kainga ahau e koe! Ehara, he pānui tāku. E kimi ana ahau i ētahi kaiwaiata. Kei te hanga ahau i tētahi tira waiata ko Hōri Te Hāpuka me ētahi atu te ingoa. Ko Hōri Hāpuka me ētahi atu? Ko Hōri Hamapāka me ētahi atu? Ha! He manaia whakatoi koe! Hoki mai! Hei aha tāu, tō mōmona hoki! Ko koe hei parakuihi māku! Whai mai Hōri Mōmona, Hōri Mōmona! Ana tō kai taurekareka, ia! Huh! Te mamae hoki aku ngutu! Ka kite i a koe, Hōri Hamapāka! Kaua e mataku, he tuatara ahau. Ko Kiri taku ingoa. Ko Ponini taku ingoa, he poaka ahau. E kimi ana ahau i ētahi atu tuatara. Kāore he tuatara i te pāmu nei. Nē, kei te mōhio koe? Āe, engari, me haere tāua ki te kōrero ki taku hoa. He rāpiti ia. Kei te mōhio ia ki ngā kararehe katoa o te pāmu. Tēnā koe, Pōnini. Ka puta pēhea koe i tō whare herehere nā? Pēnei, māmā noa iho taku puta atu ki waho, nā, titiro mai. Ana! Autaia hoki! Koinei te kainga o taku hoa. E hā tō, kai roto koe i tō rua. E hā tō, puta mai. Kua kore ia i konei. Hmm, e kai ana pea. Ara, kai korā ia. Kai te kite au i ōna taringa roa. Hāto! Ko koe tērā! E Hāto! Ui! Te kaha hoki o tō reo e Kiri. Aha! E Hāto, kai te pēhea koe? E, kai te ngāngā tonu. Ko Kiri Te Tuatara taku ingoa, kei te kimi ahau i taku whānau. Hmm, kāre he tuatara i te pāmu nei. Engari, kei roto i te awa tētahi ngārara nunui. He rite ki a koe te āhua. Ohohoho! Kei hea te awa nei? Arā! Ka mau te wehi, ahakoa nei ka kite au i taku whānau. Ohohoho! He kurī! He kurī! He hoa awa kurī? Ka mate tāua! Oh! Rāpeti tiakarete, haere atu koe. Kei te puhi mai ia, e oma e Kiri! Ana koe. Māku koe e patu. Tēnā koa, e te hēpara, kei te hē tō mahi. Ka kai koe i aku kariri. Oh! Aha! He aha taua mea kei te taha o te rāpeti? Pai, karaiki hoki. He tuatara! E oma kiri! Aua e oma rāpeti, e noho koe. I te otaota roa. Ka huna koe. ngārara rite tonu ki a koe kai roto i te awa nei. Āe, e Kene, he whanaunga ia ki a koe. Oh, oh, ka mau te wehi! Kei hea ia? Kai te piko o te awa. Kai te taha tika tana kāinga, kai roto i tētahi ana. Ngā kurī e huna kōrua! Hikorangi! Hikorangi! Kei roto i te awa te tuatara! Hikorangi! Kimihia ia, kurī hipi kuare tonu! E huna! Kai konā te ngārara! Hei mōkai ia māku! Ehara au i te mōkai! Oi! Hoki mai, Kikorangi! Ai, Karaiki! Tō koretake noa iho! Oi, heke mai ki raro i te toka! Auē! Ka hopukina koe e ahau. Hmm, nā te aha tēnā puoro? Ehara nā te tuatara. He taniwha! He taniwha! Haere atu koe kia pūpuhi au i a koe! Ah! Kai ana ahi! Kikorangi! Hoki mai! Āwhina mai! Kua ngoikore ahau. E nge. Korokori. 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 Ah, tēnā koe e Tuatara. Nau mai, haere mai ki te pito o te ngāherehere. E kimi ana ahau i aku whanaunga. Kua kite anō koe i a rātou? Ehara. Engari kei te mōhio ahau ki tētahi pakiwaitara mō ngā tuatara. Ō, nē rā? Tēnā, kōrero mai koa. Titiro ki aku hoa i te whare tapere iti. I ngā rā o mua e noho ana te wahine, ko Taurekura e. I tētahi rā ka pātai tana koro, Ki a Taurekura e. Taurekura, kei te mate wai ahau, haere ki te puna wai e. Kāore, kāore he rangatira au, ka noho au ki konei. Tō māngere hoki. I haere tana koro ki te puna wai. Ki te tiki wai e. I tana hokinga ka hāmama te kōtiro. Kei te mate wai ahau. Homai te taha. Hikohiko te uira, rū ana te whenua, he ha. Kinokino ki roto, kinokino ki waho, haere atu rā. Ana tō kai, haere atu ngārara, kaua e hoki mai. Ka huri te tinana o te kōtiro kino, hei taniwha e. Ka ngaoki ki te moana, ka huri tana ara ki te awa ko Purereroa. Titiro ki te ika, he māko nui pea. Ehara i te ika, he taniwha kē! He taniwha taurekura e. Ka kauhoe a Taurekura ki te motu o Karewa. tuatara. Aue taurekura e. Aue taurekura e. He pono tō pakiwaitara? Haere ki reira kia mōhio koe. He roa te huarahi ki te motu o Kārewa? Āe, mā waewae, he tawhiti pāmamao. Auē, taukiri e! Engari, he hoa tāku ko Kōruru te Ruru, māna koe e hari ki te motu o Kārewa. I te tahatai, he wāhi tino pai, te tīoro o te karoro. He, ulala! Ka mau te wehi! Ko wai tēnei e takoto ake nei? He ngārara tino ātaahua, he tuatara rite ki a au! Māku e kī! He aha tāu? Haere atu, kēhua! Ma chérie, ehara ahau i te kēhua! Oh, he tuatara koe! He mea ora tonu! Me ui, Taku mōhio kei te ora ahau. Ka mau te wehi!